The silent stars go by, yet in the dark streets shineth the everlasting light. The hopes and fears of all the years are met in here tonight. Oh, holy child of Bethlehem, descend to us, we pray. Cast
アップしていきますので、よかったらチャンネル登録、いいね評価よろしくお願いします。それではまた。